ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. Maka kita jangan memikirkan pekerjaan Allah. Den didik anak ko kini den sarang kuliah, lai ka dapek karajo nyo ko den ko, eh? Lai ka bapitih nyo ko, eh? Sadangkan nagari ko limo kapeh jo limo sariang, katigo jo limo lunggo, makin kateh ka makin sariang, antah ka baa nan ka tibo. Mamikian itu tu karajo Allah nan kito pikian, pacah utak awak. Kita hanya berusaha untuk manjuluak buah diasiangan pangalan. Lah disekolahan anak, agar dia taat disarahan mangaji, ditambah dengan pendidikan di rumah. Ya kan? Kalau ada buah, nyo tingga manjuluak sajo. Jadi, apak-apak nan lah umua 80, 70 sagayek, nyo mambuek rumah kos juo lai. Agiah se pitih tu ka musajik ko lai. Ya kan? Bab itu untuk anak, Ustaz. Anak tu ado lo rasakinyo tu, mah. Allah yang mengatur. Ya kan?